Ih hnoi yie gorngv diuh, loz-hnoi maaih dauh doh naanc dorn mingh porng gau ndeic, witv zuqc fin-jaa ongx nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc muangx oc. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, maaih dauh dorn mv maaih diex maac, mv maaih mienh muoz cien-ceqv, mv maaih lingh ndeic ndau-touv, yiem norm liuh dorn, yiem ndau laangh hen naaic hnangv. Mv dauh dorn naaiv ninh yiem cong-faix taux hlo daaih, faix wuov norm ziangh hoc wuov ninh nyei diex maac yaac daic nziouv, guangc jienv ninh ga'ganh hnangv. Faix naaic hitv naaic se ninh gan jienv laangz mingh, youh jienv deic-bung mingh lorz nyanc. Taux haaix huov wuov haaix dauh bun haaix nyungc ninh yaac daaih nyanc haaix nyungc hnangv. Youh jienv mingh gau go haic loh. Mingh taux norm deic-bung naaic se ninh daaih yiem norm deic-bung naaic hlo aqv. Zingv zingx ninh nyei loh deic-bung wuov, yiem haaix ndau naaic ninh horpc mv hiuv nyei. Ninh horpc mv jangx deic-bung mbuox nyei. Ninh daaih taux norm deic-bung naaic daaih yiem jienv gan laangz mienh tov nyanc tov hopv. Zoux gau ninh haih hlo deix, ninh yaac mingh gan mienh mangc ngongh, mangc maaz, goux saeng-kuv, zoux deix baav gong-muotc lo haaix bietv hnaangx nyanc. Ziangh hoc m'daaih nor deix jiex hnangv. Gunv zoux yaac gunv hlo deix. Zoux gau hlo deix naaiv ninh benx houc saeng dorn aqv. Ninh ganh zoux duqv nor liuh faix faix nor yiem jienv ndau laangh hen. Ninh mv maaih lingh mv maaih ndeic zoux gong. Lungh hnoi naaic ninh oix zuqc mingh maaic gong, duqv deix baav zinh nyaanh daaih maaiz lai hnaangx nyanc hnangv. Lungh hnoi naaic ninh maaic gong se haaix nyungc gong ninh yaac m'daaih zoux nzoih. Mingh gan mienh gatv ngongh miev, tengx mienh gatv maaz miev, mingh tengx mienh gaeqv zaangh douz, tengx mienh porng ndeic, laaih lingh, haaix nyungc gong naaic ninh yaac m'daaih zoux nzoih aqv. O, zoux gau ninh yaac ziangh duqv hlo hlang, maaih qaqv henv aqv. Ninh hnamv daaih se mingh maaic gong naaic duqv koiv baav zinh nyaanh, oix zuqc zorqv deix daaih maaiz hnaangx nyanc, maaiz lai nyanc, oix zuqc zaanv jienv liouh deix daaih, njang hnoi maaiz deix lingh ndeic daaih zoux nor. Yietc liuz yietc seix mingh maaic gong se zoux mv duqv jiex ziangh hoc. Njang hnoi ganh maaiz duqv deix lingh, maaiz duqv deix ndeic daaih, zoux duqv maaih cun-gaeng yiem wuov ndau, hiaangx dong maaih hnaangx nyanc cingx daaih mv zuqc nzauh camv nor, ninh hnamv hnangv naaic. Zoux gau yiem hlo naaic daaih se ninh hnamv hnangv naaic, ninh yaac m'daaih zoux hnangv naaic aqv loh. Mingh zoux gong yaac se janx nyei mv hitv lorqc. Yietc hnoi zoux liuz yietc hnoi m'daaih mingh zoux hnangv. Yietc hnoi gan wuov huov zoux, se baav njang hnoi yaac aengx gan wuov huaav wuov huov zoux. Naaic laangz naaic se haaix dauh maaih gong ninh daaih zoux nzoih. Naaic ninh maaic gong guenx aqv. Ndau laangz mienh naaic se haaix dauh maaih gong aeqv, mienh yaac m'daaih mbuox ziangx ninh aqv loh. Dorn aac, njang hnoi meih mv gan haaix dauh zoux gong nor, meih oix zuqc mingh tengx yie hiapv miev oc nor. Buangh zuqc ninh mv gaengh laengz haaix dauh nyei waac nor, ninh se gorngv duqv nyei. Ninh laengz mienh nyei waac nyei nor, mv nyungc ninh gorngv, O, njang hnoi yie yaac laengz mienh nyei waac nyei. Njang hnoi yie oix gan haaix huov haaix huov wuov zoux. Hnangv naaic meih suiv nzuonx hnangv hnoi oc. Hnangv hnoi yie m'daaih maanc mingh gan meih zoux nor. Ninh m'daaih hnangv nor deix zoux jienv mingh oc. Haaix hnoi zuqc yaac m'daaih maaih gong, m'daaih mv duqv henx dangh nyei. Zoux gau naaic ziangh hoc jiex ninh yaac m'daaih zoux duqv zinh nyaanh camv deix nyei. Ninh zorqv deix daaih maaiz lai-hnaangx nyanc, zorqv deix daaih maaiz lui-houx zuqv. Yaac m'daaih aengx liouh gau duqv deix lengh cuotv daaih camv nyei, gaux maaiz nzong ndeic wuov hoc aqv. Mv baac aeqv, wuov ndau ndeic longx nyei nor nyungc, ndeic nzueic nyei nor nyungc se yaac maaiz mv duqv lorqc. Ninh haiz mienh gorngv se, ov, ndau laangz naaic se ndau jiex maengx laangh dauh naaic huov mienh. Huov mienh naaic se butv zoih haic uv. Yietc laangz mienh zuqc heuc zoux butv zoih ziouv. Mv baac m'dauh ong naaic gengh se njaapv gau aqv. Uv, butv zoih mv baac mv huon gorngv se haih tengx duqv haaix dauh. Mv maaih haaix dauh yaac mingh jouh duqv aax ninh. Mingh gan ninh lorz deix baav haaix nyungc nor, ninh daaih nyiev yietv nyic nyic nyei funx jienv hnangv. M'huov mienh naaic se maaih lingh ndeic maaih ndau-touv jangv haic nyei. Yie m'ndau naaic la'buo maaih nzong ndeic, yiem m'maengx naaic nitv jienv suangx hlen aac. Nzong ndeic naaic m'daaih buatc m'ziouv mienh mv zoux lauh aqv lorqc. Duqv i biaa hnyangx deix dorngx buatc la'buo mv zoux aqv. Daaih buatc nor deix guangc huaang, an jienv naaic cuotv deix baav miev uix ngongh uix maaz saeng-kuv hnangv nor. La'buo gorngv se heuc m'dauh dorn naaiv oix maaiz ndeic zoux nor se mingh buangh dauh butv zoih ziouv naaic heuc ninh maaiz m'nzong ndeic bun. M'nzong ndeic naaic se nitv jienv suangx hlen, la'bieiv lorngv lorngv wuov. La'bieiv dorn yaac nor deix camv mv nangc benx zoux lorqc. Mv baac aeqv, mv maaih zinh nyaanh naaiv mbuo maaiz mv duqv ndeic longx. Ndeic longx ndeic nzueic naaic mienh yaac mv maaic. M'dauh ong nzong ndeic naaic haiz gorngv se oix maaic nyei mv baac aeqv, a'mangc haic nyei, mv maaih haaix dauh kangv oix longc ninh nyei nor. M'dauh dorn haiz mienh gorngv hnangv naaic ninh cingx daaih gan jienv naaic jauv mingh taux m'dauh ong nyei biauv mingh gorngv waac. Ov, naaic gaax m'dauh ong se m'nzong ndeic naaic zoux mv taux nor, heuc m'dauh ong maaic bun ninh zoux aqv nor. M'dauh ong naaic ninh gorngv se, ov, m'nzong ndeic naaic la'bieiv lorngv lorngv hnangv maah. Fu'juangx duqv benx haaix nyungc laeh yie zungv lueic maiv zoux. Daaih guangc duqv ziex hnyangx naaic aqv. Gorngv oix maaic nor mienh yaac mv longc nor. Dauh dorn ninh gorngv se, ov, mv benx haaix nyungc. Baeqv aax naaic se la'bieiv camv nyei mv baac aeqv, da'faanh mbuo jienh hnangv mbuo maanc zoux ninh daaih benx nyei hnangv lorqc nor. Gorngv gau se dauh ong naaic ninh gorngv, ov, dorn meih naaic se maaih hnyouv zoux nor yaac m'daaih duqv nyei maah. Meih mv nqemh nor naaic yie m'daaih maaic nyei hnangv. Oix longc nor se gorngv duqv horpc, se m'daaih maaic bun meih maah nor. M'dauh dorn ninh gorngv, ov, mv nqemh. M'dauh ong naaic maaic nor ninh longc daaih gan zoux, ninh ganh dorh mingh maanc maanc fioux njang maanc nzaaux nzengc la'bieiv maanc zoux. Zuangx duqv camv zoqc m'daaih mv laanh liv aqv. Hiaangx dong naaic se duqv camv se longc camv, duqv zoqc se longc zoqc, ninh zuqc yaac mv lamh guaix haaix dauh nor. Jangx m'dauh ong naaic gorngv gorngv gau waac aeqv, m'dauh ong naaic se yaac m'daaih zuqc yaac mv longc jaaix ba'ziex. M'dauh dorn naaic se daaih maaiz m'nzong ndeic daaih zoux jienv. Hiaangx dong naaic ninh mingh zoux maah, mingh porng zuangx ndeic jienv nyei. Daaih nor deix porng ndeic daaih zuangx mbiauh zuangx ga'maeqc. Ov, ceix jaang naaic gengh se siex haic. Cuotv miev cuotv ndiangx-dorn, aqc duqv mbietv gau aqv. Mbuoqv ndiangx naaic yaac m'daaih nor deix nyienz aqv. Ninh daaih mbietv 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 nzengc mbuoqv ndiangx, mbietv nzengc mbuoqv miev, longc douz laanh buov ndongc haaix nyei mbopc. Liuz aeqv, ninh cingx daaih mingh porng ndeic maah. Ov, mingh porng ndeic aqv. Naaic se ndiangx-gorn, ndiangx-dorn nyei gorn, miev-gorn haiz camv haic, nyienz haic. Aqc duqv porng mv duqv daaih longc. Horngz mingh deix aqv oc. Mv baac ninh yaac mv guangc buoz-zaux. Daaih nor deix lungh ndorm yaac biouv hnaangx mingh, nziouv nziouv nyei mingh porng ninh nyei ndeic aqv. Porng a'hitv deix huaangx ninh cingx daaih nzuonx. Naaic se la'bieiv lorngh haic. Nie yaac mv maaih camv, nie orv naaic yaac mv maaih camv. Ninh daaih maaih deix naaic porng porng, maaih deix yaac daaih jun jun haiz daaih longc hnangv. Ninh zorqv naaic porng porng jun jun gau duqv ziex hnoi, yaac daaih porng ziangx jun ziangx ninh nzong ndeic. Mv lauh camv ninh dorh naaic mbiauh nyim mingh haaz jienv. Ov, haaz jienv mbiauh nyim ninh nzong ndeic aqv, ninh yaac aengx mingh maaic gong aqv. Mv nzunc naaiv ninh se yaac daaih aengx mv maaih gong zoux, yaac daaih mingh maaic gong. Zuov ninh nyei mbiauh cuotv daaih, ninh cingx daaih aengx mingh hiaapv mbiauh la'haiz daaih hnangv naaic zoux hnangv. Hnoi-hnoi nor deix mingh gaav mienh maaic gong. Zoux gau ninh nyei mbiauh cuotv daaih ninh yaac dorh saaiv la'haiz mingh hiamx hiamx jienv naaic mbiauh gorn. Ninh mingh hiaapv miev la'haiz fioux njang nyei. M'hiaangx naaic se ninh zuangx jienv deix mbiauh, goux duqv longx haic nyei, fioux duqv longx haic. Taux ziangh hoc siou yaac m'daaih zuqc duqv camv deix nyei lorqc. Mbiauh se jauh haic oc. M'ndau laangz mienh haaix dauh zungv gorngv se m'daaih dorn naaic gengh jienh cinx nyei, zoux duqv benx nyanc nyei. M'daaih ong biauv-ziouv naaic mv baac mangc mangc m'daaih dorn, yie naaic gengh m'daaih dorn zoux haaix nyungc zungv buatc maaih heuv. Mv maaih heuv nor, mv haih zoux m'nzong ndeic lorqc naaic. La'bieiv camv haic, aqc duqv porng aqc duqv jun haic. Ninh siou dauh hiaangx naaic duqv deix cuqv camv nyei. Yaac m'daaih gengh gaux ninh nyanc yietc hiaangx dorng. M'daaih dorn naaic ninh jopc kouv ga'naanh nyei mv baac aeqv, yiem ninh hlo deix benx houh saeng daaih naaiv, ninh nyei heuv yaac jangv nyei, heuv longx nyei. Ndau laangz mienh naaic haaix dauh maaih kuonx naanh, ninh zungv yaac m'daaih tengx jienv nyei. Jauv jienv naaic hiaangx bung muoz-doic m'daaih horh norh nyei. Haaix dauh zungv oix, haaix dauh zungv hnamv ninh. Ov, naaic hiaangx dong ninh siou nzengc ninh nyei mbiauh mingh, yaac m'daaih aengx mv maaih gong zoux aqv. M'daaih nor deix aengx mingh gan mienh maaic gong zoux nyungc zoux wuov nyungc. Zuangx dauh hiaangx naaic se gaux ninh nyanc duqv ih hiaangx dorng nyei aqv. Taux da'nyeic hiaangx, taux ziangh hoc zuangx mbiauh aqv, ninh yaac m'daaih aengx mingh porng porng daaih zuangx. Ov, da'nyeic hiaangx zuangx jienv se ninh yaac m'daaih goux longx nyei lorqc, mv baac aeqv, ndau naaic ninh mv hnangv ndaangc wuov ndau siang. Da'nyeic hiaangx naaic ndau loz deix nyei aqv. Mbiauh mv nangc ndongc ndaangc wuov longx lorqc. Zuangx jienv daaih naaic se mbiauh yaac jauh nyei mv baac mv duqv hnangv dauh hiaangx nor camv. Mv nangc gaux nyanc longx hiaangx naaic. Mv nangc zaic aqv, oix zuqc maaiz deix daaih mbiev jienv cingx gaux nyanc hnangv. Jiex liuz da'nyeic hiaangx, taux da'faam hiaangx naaic yaac m'daaih aengx taux ziangh hoc zuangx mbiauh aqv. Ninh ziouc m'daaih aengx ndaam jienv ninh nyei porng mingh huaav ndeic naaic mingh porng ndeic. M'hiaangx naaic se mingh porng dauh hnoi, da'nyeic hnoi yaac m'daaih jiex aqv. Porng taux da'faam hnoi wuov hnoi, ninh nyorqv zuqc deix ga'naaiv haiz hnangv la'bieiv nor, ninh ga'naaiv se la'bieiv. Mv baac mv hnangv la'bieiv nor mbui, haiz caetc caetc deix nyei. La'bieiv se mbui klikv klikv deix naaic, maaih haiz mbui daaih mv hnangv la'bieiv nor ngaengc. Yie ninh hnamv daaih naaic nziex haaix nyungc fai se ni nor. Ninh zorqv ninh nyei porng daaih guaih guaih mangc. O, nyorqv zuqc norm ongx naaic. Win nziex haih duqv ongx nyaanh mbaac nor. Hiuv hnamv nziex haih witv zuqc ongx nyaanh mienh biopv nyaanh mv bei nor. O, ninh guaih guaih naaic doix jienv naaic ongx hlen, witv witv guaih witv cuotv norm ongx daaih. Koi gu'nyuoz mangc se heuc hiuv njang hnangv lorqc, yaac mv maaih haaix nyungc nyei. Mv baac ninh hnamv hnamv se buatc nor ongx naaic yaac hlo nyei, njongx nyei. Ninh oix nzaaux nzengc nor ongx naaic dorh nzuonx daaih. Zaangh deix baav haaix nyungc yaac duqv nor. Ipv deix baav lai fai se zaangh deix baav haaix naaiv zungv yaac m'daaih duqv nyei. Ninh cingx daaih zorqv nor ongx naaic nzaaux nzengc nyei. Deix hmuangx ninh zoux baac gong nzuonx hitv ninh cingx daaih dorh jienv nor ongx naaiv nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih ninh dorh mingh an jienv wuov ndau mv maengx biauv-gorqv naaic. Ninh daaih nor deix hnoi-hnoi mingh zoux gong niv hitv naaic, yaac mv maaih ziangh hoc yiem biauv. O, maaih hnoi ninh zoux gau ninh nyei porng-baengx nauv mingh, ninh yaac aengx mingh gaeqv ndiangx daaih paaiv duqv diuh nyic diuh porng-baengx daaih nzueic nyei. Hoqc ga'naaiv ndiangx naaic jiem nyei oc. Mv baac ninh oix zuov diuh porng-baengx naaic nqaai daaih ninh cingx daaih zaengx nor. Ih hitv naaic nyiemz nyei ninh mv gaengh zaengx. Yaac ninh paaiv duqv daaih fiou duqv yuonh nzengc mingh ndongc haaix nyei nzueic aqv, ndongc haaix nyei kuh nanv aqv. Ninh gorngv se aav, naaiv mv gaengh zaengx naaiv zorqv an jienv ndau, njang hnoi nqaai deix m'daaih zaengx nor. Cau buoz ninh dorh naaic porng-baengx mingh an naaiv yaac m'dapv nzuonx nor ongx aqv. Dapv jienv nor ongx aeqv, ninh yaac mv jangx zuqc mangc aeqv, ziangh zuqc mingh zoux gong. A'hitv deix hmuangx nzuonx taux biauv daaih, mangc buatc ninh nyei porng-baengx yaac cuotv i diuh daaih lorqc. Viv naaic zoux naaiv hnangv nor ngorc. Ninh jangx jienv a'hnoi wuov ninh paaiv porng-baengx naaic ninh paaiv yietc diuh hnangv. Naaiv dorh mingh an jienv naaic yaac cuotv i diuh daaih. M'deix i diuh porng-baengx naaic mv baac m'daaih buatc fih hnangv gau. M'daaih mv pien yietc deix wuov ndaangc wuov diuh wuov loz wuov se hnangv haaix nor naaic cuotv siang diuh naaic m'daaih yaac beiv jienv wuov. M'daaih mv pien yietc sim nyei. Ninh hnamv daaih mbiv naaic nyungc nor ongx naaic se baav ninh nzaaux duqv fin-jaa ongx mbaac ndongc haaix zuqc zeiz aqv nor. Ninh zorqv ninh nyei porng-baengx naaic baeng cuotv daaih. Ninh oix zorqv deix ga'naaiv nyim an jienv seix gaax nor. Wuov zorqv duqv deix ga'naaiv nyim an jienv aqv. A'hitv dangh mv lauh camv yaac m'daaih buatc aengx cuotv ga'naaiv nyim daaih ndongc haaix nyei camv gan jienv. Yie, ninh an deix maaih yietc yienh hoc. A'hitv deix cuotv daaih zorpc jienv aengx maaih deix nyic yienh hoc zorpc jienv ninh benx i yienh aqv. Mv duqv aeqv, ninh yaac aengx zorqv zung nzuqc daaih an jienv seix gaax yaac m'daaih duqv fai se mv duqv nor. Zorqv duqv zung nzuqc daaih an jienv. A'hitv dangh mv lauh camv hnangv yaac aengx buatc cuotv deix nyic zung nzuqc daaih daaih hnangv ndaangc wuov zung nor longx longx ninh ninh fih hnangv gau mv fungc aqv. O, naaiv nzunc naaiv ninh se hiuv duqv naaic, gengh se duqv nor fin-jaa ongx daaih. Ninh hitv naaiv se lungh ndorm muonz naaiv ninh caa zuqc haaix nyungc ninh daaih oix zuqc zoux camv jienv mingh aqv loh. Ninh zoux oix longc bouv ninh zorqv zung mingh an jienv a'dangh benx i zung daaih. Oix longc nzuqc ngau zorqv zung mingh an jienv a'dangh yaac duqv i zung daaih. Oix longc porng oix longc ngiu naaic zorqv zung mingh an jienv hitv dangh yaac duqv i zung daaih. O, ninh gengh se haiz mv nzauh jiex mv nzunc naaiv. Naaic ndau wuov ndoih la'haaix, faan ndoih la'haaix naaic ninh zorqv i buo norm mingh an jienv a'dangh aengx duqv i buo norm cuotv nqa'haav daaih. Fih fih haaix hnangv nyei. Mv hitv naaiv ninh se mv nzauh yietc deix nyei oc. Ninh caa zuqc haaix nyungc ninh daaih zoux haaix nyungc cuotv daaih hnangv. Zoux gau ninh daaih maaih nyanc maaih hopv gaux camv gau aqv. Haaix nyungc ninh zuqc zoux duqv nzangc nzangc ndui jienv wuov ndau. Naaic ninh hnamv daaih ninh yaac gamh nziex mv mbuox, gamh nziex mv gorngv. Gorngv ndau laangz mienh hiuv nor, hitv deix mienh mingh nimc ninh nyei, mienh mingh caangv ninh nyei nor. Daaih mv gamh gorngv wuov bingx ndongc haaix nyei longx hnangv. Zoux gau naaic ninh nyei nor ninh daaih zoux duqv gaux longc nzoih nzengc nyei loh. Da'zinh liangc meih longc mv hingh hnangv. Mv nzunc siangx aeqv, laaih coi nyungc horngh, hueiv haaix nyungc naaic ninh daaih mv zuqc mingh zuangx, mv zuqc mingh zuangx mbiauh, mv zuqc mingh zuangx lai aqv. Daaih hiuv duqv zorqv deix an jienv njang hnoi ninh yaac daaih duqv camv faaux daaih. Daaih nor deix zoux gau daaih mv zuqc mingh zoux gong, hiuv duqv daaih nor deix yiem nyanc. Mv baac ninh yaac hiuv duqv hnamv nyei, korv-lienh ndau laangz mienh nyei. Naaiv hitv naaiv ninh zoux duqv m'buoqv zorng-jaax, m'buoqv ndau wuov dorh mingh laaih lingh laaih ndeic, zoux laaih zoux porng naaic, zoux nzuqc haaix naaiv la'haaix naaic ninh zoux camv nyei daaih ndui jienv wuov ndau maaic. Ndau laangz mienh daaih maaiz nor ninh se daaih longc zaqc nyei hnangv. Haah huov se jomc ga'naanh nyei mienh wuov, mv maaih zinh mv maaih nyaanh wuov ninh yaac daaih ziangh zuqc wuov bun. Heuc gorqv-mienh oix longc aeqv, gunv ziangh zuqc wuov zorqv mingh longc hnangv, mv maaih zinh nyaanh bun ninh zungv daaih lanv liv aqv. Zoux gau ninh yaac zoux m'buoqv nzuqc bouh, porng la'haaix laaih coix la'haaix camv nyei. Yaac sic maaic ndau laangz, yaac sic yaac oix dorh mingh wuov ndiev hei maaic. O, zoux gau yaac maaic duqv zinh nyaanh gengh se camv haic maah. Mv nzunc naaiv ninh maaih zinh nyaanh camv nyei. Ninh yaac aengx mingh zoux duqv norm biauv ndongc haaix nyei hlo ndongc haaix nyei longx. Naaic ndau laangz mienh naaic se ninh benx butv zoih daaih yietv wuov dauh nyei aqv. Mv nzunc naaiv ninh cingx daaih lorz duqv dauh auv daaih gan ninh yiem longc jienv. Longc jienv auv se m'daaih ziangh hnoi zoux m'buoqv nzuqc bouh, zoux m'buoqv laaih coix daaih bun ninh nyei auv dorh mingh wuov ndiev hei maaic. Gunv zoux yaac daaih gunv duqv zinh nyaanh camv. Naaic biauv se haaix nyungc yaac daaih maaih nzoih loh. Liangx-ndeic yaac daaih maaih camv nyei, zoux mv taux mv baac ninh yaac maaiz daaih ndui jienv ndau camv camv nyei. Ngongh maaz saeng-kuv ninh zungv oix maaiz daaih an jienv ndau camv nyei. Nouh gauh se daaih guanh guanh nyei daaih naaic gan ninh yiem jienv naaic goux biauv, zoux deix baav gong, goux deix baav ngongh maaz saeng-kuv lo haaix. O, zoux gau maaih hnoi ninh nyei auv mingh wuov ndiev hei mingh maaic laaih coix mingh. Ninh yiem biauv ninh hnamv hnamv, Viv naaiv nor ongx naaiv se mbuo zoux lai zoux haaix nyungc zorng-jaax ninh yaac m'daaih cuotv nyei. Naaiv se baav mbuo zorqv norm jiem an jienv, zorqv norm nyaanh an jienv nor, mv nyungc se baav ninh yaac m'daaih aengx cuotv da'nyeic norm hnangv naaic mbaac nor. Ninh hnamv hnamv hnangv naaic aeqv, ninh gengh se zorqv duqv nor jiem, zorqv duqv nor nyaanh norm an jienv. O, yietc dangh mv lauh camv haiz ga'ling dangh gu'nyuoz naaic ongx mbui aqv. Mangc naaic gu'nyuoz ongx se gengh se aengx duqv da'nyeic norm jiem, da'nyeic norm nyaanh norm an jienv naaic loh. O, yiem naaiv daaih ninh gengh se a'heiv gau aqv, lungh hnoi daaih mv bun ninh nyei auv mingh maaic huox, daaih ziangh hnoi hiuv duqv yiem biauv jauv ninh nziaauc. Lungh hnoi nor i hmuangv daaih ziangh hnoi buoz njormh maah, zuov lungh muonz nyei, ninh cingx daaih ziangh muonz zorqv nyaanh zorqv jiem daaih naaic dapv nor ongx, zoux duqv jiem nyaanh camv nyei daaih zaangh buangh ninh nyei faang, zaangh buangh ninh nyei kapv daaih ziex ziepc faang nyaanh, ziex ziepc faang kapv, ndui ndui yiem jienv naaic gu'nyuoz la'buo nyei biauv gu'nyuoz gen, haaix ndau daaih yaac an gormx aqv. Se jangx ndaangc naaic ninh mv gaengh haih zoux jiem, mv gaengh haih zoux nyaanh naaic, ninh longx haic ov, ninh haih hnamv haic. Ndau laangz mienh haaix dauh mv maaih lai nyanc nor daaih taux ninh naaic, mv maaih zinh maaiz nor, nyungc ninh daaih ziangh zuqc wuov bun mienh zorqv nzuonx mingh nyanc hnangv. Ih nzunc siangx naaiv ninh zoux duqv jiem nyaanh camv haic nyei. Ninh se benx zuqc butv zoih daaih yietv wuov ndau laangz naaic yaac dongh jiex maengx gorngv maaih ziouv buatc zoih mienh wuov se mv haih ndongc yietc dangh ninh loh ih zanc naaiv. Naaiv hitv naaic mienh ndau laangz mienh mingh gan ninh lorz lai la'haic, nyanc gan ninh maaiz lai la'haic, maaiz deix baav ndau wuov ninh mbuo nyei nzuqc bouv porng haaix naaiv la'haaix dorh mingh zoux gong nor nyungc. Weic ndaangc wuov ninh zoux duqv cuotv daaih naaic ninh daaih maaic zanc nyei hnangv, haaix dauh zuqc douh mingh ninh naaic maaiz. Ih hitv naaiv mienh zuqc yaac daaih aengx oix mingh ninh naaic maaiz aqv. Ninh yaac se gorngv ninh mv zoux aqv lorqc. Heuc ga'mienh oix mingh haaix ndau maaiz mingh hnangv. Ninh naaic ninh mv zoux aqv. Wuov lungh muonz ninh mv duqv kungx nor, oix zoux jiem oix zoux nyaanh hnangv nor. M'buoqv ga'naaiv zanc naaic se zic mv duqv ninh zoux nor. Ndau laangz mienh se yaac daaih yietc dauh gorngv jiex yietc dauh. Gorngv daaih se yaac gorngv gau buangh laangz loh, haaix dauh zuqc hiuv. M'dauh dorn naaic se maaih norm ongx, fin-jaa ongx naaic ninh dapv haaix nyungc se duqv haaix nyungc. Dapv jiem duqv jiem, dapv nyaanh duqv nyaanh. Ninh naaic ninh yaac mv haih hnamv mienh aqv. Zinh ndaangc wuov ninh yaac heuc longx haih hnamv mienh, haaix dauh ninh zungv haih hnamv. Ih zanc naaic ninh tiuv yienc nyei loh, dauh mienh naaic. Ninh guaih heuc nyei loh. Butv zoih daaih se buatc mv zeiz ndaangc wuov dauh mienh aqv. Ndau laangz mienh daaih gorngv hnangv naaic. Gorngv gau aeqv, ndau dauh laangh dauh, jiex maengx laangh dauh dauh butv zoih ong naaic ninh hiuv duqv m'dauh dorn naaiv mingh witv porng ninh maaic bun wuov nzong ndeic wuov. Cingx daaih duqv norm ongx daaih maah. M'dauh ong naaic ninh yaac muic jieqv loh, ninh yaac duqv se daaih heuc m'dauh dorn oix zuqc jauh norm ongx ninh aqv. Norm ongx naaic se yiem ninh nyei ndau witv cuotv daaih. Ninh maaic ndau hnangv se ninh mv maaic ongx nor. Dauh dorn naaic gorngv se, O, ong, meih fu gorngv hnangv naaic laeh. Meih maaic ndau bun yie naaic se sou haaix nyungc mbuo daaih zoux dangx nzengc aqv. Yietc dauh yietc kuaaiv sou zeiv nanv jienv nyei. Haaix dauh hiuv duqv naaic aengx maaih ongx? Mv hiuv lorqc, meih hiuv duqv nor meih zungv mv maaic bun yie. Naaic se yie maaiz duqv meih nyei ndau daaih, yie mingh witv naaiv ganh cuotv ongx daaih. Naaic se m'daaih mv nyei hnangv. Meih fu daaih nzaeng duqv laeh. Gorngv dauh ong ninh hnyouv mv nqaai. M'dauh ong naaic daaih yietc muonz i muonz ninh oix mingh nauc siangx m'dauh dorn. Heuc m'dauh dorn oix zuqc jauh ninh nyei ongx ninh nor. Dauh dorn hnangv nor gorngv dauh ong zungv mv muangx. O, zoux gau se dauh ong naaic ninh mingh duqv camv haic m'dauh dorn naaiv ninh yaac haiz gorngv dauh ong mv muangx ninh daaih mv haih fungc zoux aqv. Ninh daaih zuov jienv m'dauh ong naaiv haaix zanc mv baac saauc mingh taux ninh nyei biauv aqv. Ninh daaih ngauh tin deic nyei heuc mbuox ndau laangz mienh loh, Mbuo gaanv sic daaih tengx yie mienh muoz aac. Dauh ong naaic ninh daaih hnamv oix daaih caangv nyei ongx, oix daaih nduov nyei ongx oc nor, oix daaih nzaeng nyei ongx oc nor. Saauc heuc aeqv, mienh daaih yietc laangz mienh mbiouh mbiouh nyei cuotv njiec daaih naaic mangc. Gau dauh ong yaac mv noic duqv, dauh ong cingx daaih aengx biaux nzuonx mingh. Mv baac aeqv, m'dauh ong naaiv ninh daaih funx ziangx ninh mv haih guangc buoz-zaux. Ndongc haaix mv baac ninh oix daav-faanx faqc daaih zorqv taux duqv m'dauh dorn nor ongx nor. Ninh nzuonx mingh ninh cingx daaih hnamv hnamv gau. Jangx zuqc ninh maaih dauh nouh gauh se, dauh nouh gauh naaic se yaac m'daaih jauv ninh longx haic. Dauh ong naaic ninh cingx daaih mbuox ninh nyei nouh gauh, heuc m'dauh nouh gauh naaic daaih mv huaang naaiv zuov m'dauh dorn mbuo i huaang, cienh jienv m'deix dorn mbuo i huaang njormh mingh. Heuc ninh ciau ciau mingh nimc nor ongx daaih bun m'dauh ndau nyei butv-zoih ong naaiv nor. Ninh nyei nouh gauh naaic se yaac m'daaih gengh muangx jienv aqv. Wuov mingh cienh ziex hnoi ziex muonz, m'dauh dorn mbuo nyei biauv naaic, haaix norm ziangh hoc ninh mbuo bueix njormh, ninh mbuo nyei gaengh hnangv haaix nor sun, hnangv haaix nor koi, ninh mbuo nyei biauv naaic jauv yangh haaix hnangv nor mingh se gauh kuh mingh. Ninh daaih saam gauh gaux nzengc, mangc gauh gaux nzengc aqv. Lungh muonz naaic se mv diemv dang, mapv maengh huangx hnangv, mv baac ninh saam gauh guenx yaac ninh daaih ziangh zuqc huaax jienv mingh yaac m'daaih mv dongz zuqc haaix ndau aqv. Maaih muoz naaic ninh zuov jienv mv deix i huaangv, dauh dorn mbuo deix i huaangv naaic njormh mingh. Ninh ziouc daaih gan jienv wuov, ninh mangc ziangx wuov deix dorngx wuov deix jauv wuov daaih, heng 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 mingh, m'daaih mv mbui yietc deix nyei. Mingh zoux gau mingh kuaai gaengh zuqc yaac m'daaih mv mbui yietc deix nyei. Cingx daaih kuaai duqv deix nyei gaengh bieqc daaih. O, ciaux ciaux hopv jienv dauh dorn nyei ongx dorh jienv nzuonx mingh bun wuov dauh buoz-zoih ong nyei loh. M'daaih buoz-zoih ong aeqv, duqv norm ongx daaih se gengh a'heiv haic aqv. Mv baac aeqv, m'daaih dorn mbuo i gox naaic la'buo nyie daaih, njormh nyie daaih mv buatc la'buo nyei ongx haaix ndau nyei loh. Gengh haiz korv-fiqv jiex loh. Naaiv mbuo duqv fu oix hnangv nor daaih zoux aqv naaiv. Mv baac ninh daaih hnamv daaih ninh daaih hiuv nyei. Haaix dauh daaih nimc ninh nor ongx naaic ninh daaih hiuv nyei lorqc. Ndongc haaix daaih dongh dauh buoz-zoih ong hnangv. Naaic ninh daaih gorngv ziex siangx nauc ziex siangx noic mv duqv. Ih zanc naaiv ninh cingx daaih daaih nimc hnangv. Hiuv duqv m'dauh buoz-zoih ong nimc nyei mv baac aeqv, m'dauh dorn naaic ninh liemh zeih ninh yaac mv gaengh noic duqv hnangv nor deix zoux. Dauh buoz-zoih ong naaic se ninh gengh dorh norm ongx naaic mingh taux mingh aeqv, ninh daaih hnoi-hnoi muonz-muonz zorqv jiem zorqv nyaanh an jienv norm ongx. M'daaih gengh se zoux duqv jiem zoux duqv nyaanh gengh camv haic aqv. Ziex ziepc faang ndui jienv wuov ndau, yaac m'daaih nzaaux lingh ndeic maaiz jangv nyei, maaiz ngongh maaiz ndongc haaix nyei camv oc. Haaix nyungc yaac m'daaih maaih nzoih maaih zienx aqv. Biauv zorqv oix zoux ziex norm biauv hlo nyei, nzueic nyei hoc an jienv wuov ndau. Yiem taux mv taux zungv daaih zoux daaih an jienv ndau loh biauv naaic. Daaih zoux nzueic gorngv mv fungc aqv, njiv njiv nyei an jienv ndau. M'dauh dorn naaic daaih hiuv duqv zien zien m'dauh ong nimc ninh nyei ongx nyei maah. Ninh cingx daaih zorqv sou daaih kuangx jienv, fiev sou daaih oix dorh mingh huaav mingh gox la'buo nyei domh jien nor. M'dauh dorn ninh zuqc fiev loh, fiev sou. Haaix norm ziangh hoc aeqv, ninh se gan m'dauh ong naaiv maaiz ndau. Liuz aeqv, taux haaix norm ziangh hoc ninh cingx daaih witv duqv norm ongx daaih. Liuz aeqv, yaac aengx taux haaix norm ziangh hoc aeqv, m'dauh ong mingh nzaeng norm ongx, nzaeng buoz-ziex siangx buoz-ziex siangx, ndongc haaix nzaeng yaac nzaeng mv duqv. Liuz aeqv, aengx taux haaix norm ziangh hoc m'dauh ong cingx daaih mingh nimc ninh nyei ongx nor, ninh daaih kuangx nzoih naaic sou nzengc aqv. Liuz aeqv, maaih hnoi ninh cingx daaih mingh taux huaav naaic, buangh domh jien naaic, dorh jienv kuaaiv sou mingh gox domh jien, heuc jienv m'dauh ong naaiv gan jienv mingh. Mingh taux naaic mingh se i dauh m'daaih nzaeng maah. Dauh dorn naaic ninh bun jienv kuaaiv sou domh jien mv baac aeqv, waac ninh daaih gorngv gan jienv ninh kuaaiv sou naaic mingh hnangv lorqc. Mbuox nzengc domh jien aqv. Maaih dauh buoz-zoih ong aeqv, o, ninh daaih gorngv se naaic ninh nyei ndau aeqv, m'daaih ninh nyei ongx hnangv. M'daaih heuc domh jien oix zuqc tengx ninh gorngv bun ninh hnangv, mv dungx gorngv bun wuov dauh dorn nor. Ninh se ninh maaic ndeic hnangv, maaic ndau hnangv, ongx naaic ninh mv maaic nor. Dauh dorn naaic ninh daaih nzaeng maah, ninh gorngv se naaic mv zeiz gorngv hnangv naaic. Naaic se ninh maaiz ndau aeqv, ongx naaic m'daaih yiem wuov ndau naaic m'daaih ninh nyei hnangv nor. I dauh nzaeng nzaeng ndongc haaix mv doix dongh. O, dauh domh jien naaic ninh haiz gorngv se norm ongx naaic fin-jaa ongx nor. Dauh domh jien naaic ninh yaac aengx hnyouv hlo loh. Ninh yaac aengx oix mbenc siec eix daaih nduov taux duqv norm ongx aqv. Mv nzunc siangx naaiv ninh se gorngv nyungc aqc duqv gaaih jiex mv horc, aqc duqv gorngv mv horc haic nyei. Ninh gorngv mbuox mv dauh ong jaa mv dauh dorn, heuc m'deix i dauh mienh naaic gunv nzuonx aqv, njang hnoi daaih aengx mangc daaih gorngv. Maaih norm ongx nor ninh siou jienv. Haaix norm ziangh hoc gorngv duqv horc wuov hitv naaiv, horc leiz wuov dauh ong longc fai se horc leiz wuov dauh dorn longc nor, nyei ninh daaih bun nor. O, dauh buoz-zoih ong jaa mv dauh dorn naaiv, m'daaih mv noic duqv maah. Ziangh wuov kungx-buoz i zaux nzuonx aqv. Ih zanc naaiv se dauh domh jien naaic ninh nduov duqv nor ongx daaih. Ninh gengh se haiz longx hnyouv jiex luv, a'hei gau, dorh jienv nor ongx nzuonx ninh nyei biauv mingh aqv. Lungh ndorm lungh muonz naaiv ninh daaih ziangh hnoi naaic, zoux jiem zoux nyaanh camv gau mv fungc aqv. Buv zunc daaih aengx duqv ziex ziepc faang, ziex ziepc kapv nyaanh daaih ndui jienv ninh nyei biauv naaic gengh camv haic aqv. Ninh yaac m'daaih maaiz duqv lingh ndeic, maaiz duqv ngongh maaz saeng-kuv, yaac m'daaih aengx zoux biauv camv gau mv fungc aqv, daaih an jienv wuov ndau. O, ninh nyei biauv aeqv, zoux daaih aengx gauh hlo mv dauh dorn nyei, aengx gauh nzueic wuov dauh butv-zoih ziouv nyei. O, dauh dorn jauv dauh butv-zoih ziouv aeqv, m'daaih hiuv duqv dauh domh jien zorqv la'buo nyei ongx mingh zoux jiem zoux nyaanh aqv. Mv baac aeqv, la'buo yaac mv haih noic mv duqv nyei. M'dauh dorn naaic ninh yaac m'daaih aengx kuangx sou loh. Ndaangc wuov se ninh kuangx wuov dauh butv-zoih ziouv zorqv ninh nyei hnangv nor nor wuov hnangv. Ih zanc naaiv ninh yaac m'daaih aengx kuangx taux dauh domh jien zorqv ninh nyei hnangv nor nor naaic, m'daaih liemh dauh domh jien naaic m'daaih kuangx jienv. Ninh aengx hnamv oix mingh gox taux wuov jiex hungh diex nor. Mv baac aeqv, dauh domh jien naaic m'daaih yiem jienv naaic, hnyouv hlo haic, zoux gau duqv nyaanh camv haic, zoux gau duqv jiem camv haic. Mv baac aeqv, ninh nyei hnyouv mv nqaai. Ninh zuqc yaac mv gaengh guangc buoz-zaux. Ninh oix zoux duqv ndau wuov ndau laangz buoqv ndau norm, buoqv ziangh norm deic-bung naaic daaih ninh nyei nzengc hnangv. Buoqv ndau-touv naaic ninh oix zoux taux daaih kaaix ninh nyei nzengc mingh. Haaix dauh zuqc yaac noic mv duqv ninh nor wuov nzunc naaiv. O, zoux gau gengh se maaiz duqv ndau-touv jangv haic aqv. Mv baac ninh aengx oix zoux lungh ndiev naaiv ninh se hlo daaih yietv aqv nor. Mv maaih haaix dauh noic duqv ninh nor, ninh hnamv hnangv naaic zoux. M'daaih nor deix hnoi-hnoi muonz-muonz zorqv ninh nyei jiem, zorqv ninh nyei nyaanh daaih an jienv ndau, taan jienv ndui jienv ndau naaic. M'daaih ziangh hnoi zorqv daaih saauv faaux saauv njiec nyei. O, gengh haiz longx hnyouv haic, jorm hnyouv haic aqv. Daaih nor deix saauv ninh nyei nyaanh hnangv, saauv ninh nyei jiem hnangv. Dauh domh jien naaic ninh maaih dauh aa maa gox deix aqv. Duqv cietv betv ziepc hnyangx nyei mienh hoc aqv. Ninh nyei aa maa naaic se, o, hnoi naaic dauh domh jien yiem jienv ndau maengx ninh nyei biauv naaic saauv jiem saauv nyaanh. Dauh domh jien nyei aa maa naaic se yiem naaic biauv naaic yangh jauv, yiem wuov nyieqc bieqc mv biauv, yiem mv biauv cuotv nyieqc hoc hnangv. Ninh jiex jauv naaic se mienh gox mienh, buoz-zaux mv nangc liouc daaih. Yangh gau jauv naaic haiz caaiv zuqc mba'piatv kengx dangh. Orv ndorpc jauv se, naaic se yiem nitv jienv nor ongx hnangv. Ndorpc jauv aiv, o, daaih gauh zuqc da'gaang zuangx bieqc naaic nor ongx nyei loh. Mv nzunc naaiv yaac aengx liemh zeih cuotv dauh daaih, daaih hnangv jienv dauh domh jien nyei maa naaic nor, cuotv i dauh m'gux daaih, daaih doix doix dongh dongh, fih fih hnangv hnangv nyei. Gorngv waac zuqc i dauh yietc jauv gorngv, daaih dongh wuov joux waac hnangv. O, yangh jauv zuqc i dauh yietc jauv cau, sung buoz zuqc i dauh yietc jauv sung, nziepv m'zing zuqc i dauh yietc jauv nziepv. Dauh domh jien daaih mv haih fungc zoux luv naaic hnangv nor deix zoux nor. Yie naaic gengh zien nzauh jiex, youc si nzauh si jiex jiex, mv baac duqv hnangv nor deix zoux aqv. Aav naaic nzunc siangx naaic nyungc oix zuqc zorqv ninh nyei i dauh maa naaic dapv bienx nor ongx mingh, nyungc guv liangc se cingx daaih aengx benx yietc dauh cuotv hnangv nor. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei i dauh maa naaic zoux siangx dapv bienx nor ongx mingh. Maaih nzie gorngv daaih liemh zeih cuotv biei dauh daaih, fih fih hnangv hnangv nyei. Gunv zoux daaih ninh ganh gunv cuotv aqv, gunv zoux ganh gunv cuotv aqv. Wuov zoux cuotv se hietc dauh, Zoux zoux cuotv ziepc lengh dauh. Zoux zoux dangh daaih cuotv ziex ziepc dauh daaih dongh wuov yietc dauh ninh nyei maa hnangv. Zoux gau daaih buangv biauv cuotv wuov ndau gaengh kuh lau haaix ndau daaih yiem gormx nzengc aqv. Wuov daaih la'faatv lunc nyei naaic, daaih domh jien nyei hungh baeng naaic daaih zunv daaih mv haih fungc zoux aqv. Daaih souv jienv ndau mangc hnangv hitv naaic. Daaih zoux gau gunv zoux gunv cuotv camv, gunv zoux gunv cuotv camv. Haeqv zuqc dauh domh jien naaiv gengh se hatc cuotv yietc sin ndorn nzengc. Gamh nziex ov, mv baac yaac hnangv hnamv haaix qiex jiez nyei naaic, mv baac duqv haaix nor deix zoux ni nor. Ninh jiex jangx zuqc aeqv, uv, naaic nyungc mv duqv aqv. Oix zuqc ganh sic mborqv nor ongx huv mingh cingx hnangv nor. Ninh cingx daaih mingh zorqv ninh nyei bouh daaih nanv jienv. Mingh taux daaih i bouh nor naaic mborqv nor ongx huv mingh. O, liemh zeih naaic ongx huv muonc nzengc mingh. Daaih buatc duqv gouv njiemv njiemv wuov, gunv nzaanx gunv nzaanx jienv mingh. O, yietc dangh se buatc yietc ndui naaic ongx huv yiem jienv naaic. Ninh nyei maa mbuo deix daaih ziangh zuqc wuov liemh zeih huaax mingh haaix ndau mv buatc nzengc aqv. Liemh ninh ganh nyei maa wuov dauh zungv huaax mingh aqv, mv buatc haaix ndau aqv. M'hitv naaic se ninh nyei m'buoqv jiem m'buoqv nyaanh wuov, m'daaih aengx camv mv baac ninh ganh wuov huaax mingh nzengc nyei loh. Heuc heuc njang mv huon buatc maaih jiex haaix naaiv aqv. Dongh ninh longc nor ongx zoux duqv jiem zoux duqv nyaanh daaih, maaiz daaih wuov buoqv ngongh maaz lingh ndeic wuov, zungv yaac m'daaih mv buatc nzengc haaix ndau aqv. Ninh zoux daaih wuov buoqv biauv ndongc haaix nyei longx wuov, m'daaih liemh zeih ziangh zuqc huaax mingh heuc heuc njang mv maaih aqc haaix ndau aqv. Doix sic jienv norm ziangh hoc naaic se mv huaav mv dauh buoz-zoih ziouv wuov, dongh ninh longc nor ongx zoux duqv jiem nyaanh daaih maaiz daaih nyei wuov buoqv ga'naaiv, yaac m'daaih hnangv dauh domh jien nyei nor ninh ganh huaax mingh nzengc nyei loh. Heuc heuc njang hnangv mv maaih aqc haaix naaiv aqv. Liemh jienv ih zanc wuov dauh dorn wuov, ninh longc nor ongx zoux daaih nyei jiem nyaanh maaiz daaih wuov buoqv ga'naaiv, wuov buoqv biauv ziouc m'daaih aengx mv maaih nzengc aqv. Mingh nzengc nzoih nzengc, mingh nzoih nzengc heuc njang nyei aqv. Mv nzunc siangx naaiv se m'daaih domh jien naaic mienh daaih gorngv tong haaix ndau gorngv gormx nzengc nyei loh. Liemh zeih aeqv, hungh diex hiuv duqv, hungh diex cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng daaih zorqv m'daaih domh jien naaiv dorh mingh wuonx yietc seix mienh mv bungx cuotv ni. Maaih dauh buoz-zoih ziouv nor, nyungc ninh daaih korv-fiqv nyei, mv baac aeqv, ninh zuqc hiuv duqv naaiv haaix nyungc naaiv se mbuo gorngv baeqc duqv daaih naaic ninh m'daaih mv foux ninh nor. M'dauh dorn ninh zuqc hnamv hnangv naaic. Ninh zuqc hnamv daaih naaic se baeqc duqv daaih naaic se mv haih foux ninh, mv haih longc duqv ndaauv. Ninh zuqc yaac m'daaih mv korv-fiqv aqv. Ninh cingx daaih jangx zuqc yietc gau wuov, ninh jiex jangx duqv nor ongx naaic ninh jauv mienh longx hnangv haaix nor, tengx mienh hnangv haaix nor, setv mueiz nor ongx naaic zoux duqv jiem nyaanh camv daaih bun ninh. Ninh yaac heuc mv ndaauv, yaac heuc mv jangh, yaac mv haih korv-mienh, mv haih korv-lienh mienh la'haaix. Ninh jangx nzengc mv buoqv ov. Ninh cingx daaih hnamv hnamv se zaangc mienh naaiv, haaix nyungc se douh henc jiv baeqc duqv daaih ndau nor naaic ninh mv foux mienh. Ganh nyei qaqv zoux cuotv daaih, cingx daaih weih yietv hnangv nor. Yiem naaic daaih dauh dorn naaic ninh yaac m'daaih jienh loh. Ninh yaac m'daaih mv korv-fiqv ninh nyei wuov buoqv ga'naaiv aqv. Ninh yaac m'daaih aengx hnangv jienv ndaangc wuov nor jienh nyei. O, daaih hnoi-hnoi muonz-muonz nor deix mingh maaic gong la'haaix, mingh goux longx ninh nyei ndeic nyei. Zuangx duqv camv yaac longc camv, zuangx duqv zoqc yaac longc zoqc. Hnangv naaic ninh hnamv daaih yaac daaih gauh maaih njien-youh baengh orn. Haaix nyungc naaiv nyei se daaih kungx hnamv jienv oix douh duqv camv, oix douh longc camv maaih camv nor naaic, ninh haiz zuqc youc kuonx heuc haic mv benx yiem. Yiem wuov ndau zuqc haiz yiem duqv kouv haic nyei nor. Ninh haiz ziouc jopc deix mv baac aengx maanc zoux maanc nyanc, horpc haiz gauh kuh yiem hnangv nor. Baengh orn oc mbuo mienh muoz aac. Mv diuh gouv se gorngv taux naaiv setv mueiz aqv.